Cheng si kaddo ka Karbi Official Youtube channel along an nanghumri pon thek do ana bang phobang phetum phajatame nilituma hin pen ning kan sama Kardom na pajir poniglo Kardom ilitum Karbi ang long pen ta non ke penang an Karbi lam kanar jana APUTHAK production ki mi ki klang pon to ponig olo lapen ke alang litum production hin pen stame penang an mesen Karbi lam kanar jan stame rala hong jelong an nang kiban pipon stame do poniglo lapuson tak taksi borjan jutam production hin pen stame penang an mesen Karbi lunjir nang kiban pipon do poniglo lapen ke lam kanar jan stame nang kiban pipon do poniglo lapuson tak taksi non alang litum a production hin pen stame put non ki mi Karbi lam kanar jan stame kabon da pon do poni tang te pini labangso video long litum labangso lam kanar jan APUTHAK chitan ponix na nalitum a porchilom pon ikpolote non nilitum a video ko na darong men sikilang ponigbo ma comment section na long to panigra pachini ponig wekta lalote nilitum a video ko na darong sorsi nang kelang duling man nilitum chini ponigbo borjan production hin pen ka sonse pon labang solam kanar jan long ka chiparjan pon abang pabang phetum man satame ilitum thek poniglong jilake nongnam ka chithang long Karbi lam kanar jan lo ka chiparjan thek nai abang pabang phiang bong pen akhi hai Lokhiram inghi akhi hai pi Mirbin teron pi lapen ke akhi hai pi rengseng ingti katharpi Nangpen Kachetong Cheng arani ke choja ason benang phani Nangpen Kachetong Cheng arani ke choja ason benang phani Ove among ve ke jab along sing ve chiri don to debo sing ve ano kang hona ki karke ta do nang ji debo labangso lunjir kilun pon alun se pe atoma men lake nongnam ka chithang long Karbi lunjir kilun thekna nai alun se pyang bong pen non owe kimi pen lun se po commander ingti lapen ke lun se pi priya rong pipi lunje ralam theke tok bang phulake aki hai sarthei kiling mirdong prakso mate music video na bang phulake aki hai ran rong pi labang solam kanar jan stame mohor kene pon tang pon egatlo ilidum khaddo kapistame prabjin pen labang solam kanar jan kang themes tame borjan jutang production youtube channel along stame thek pon igong da prangpo alunjir arjing me pik lapen ke lam kanar jan stame lang ing me pikji pinia video kelang panang letum asa bagning ching sampon do pon ik pulote video pan like sipira video pan share pon igra lapuson tak tak video kai kita kelang iglong verja phani litum channel aphan stame kang hon pen subscribe poni bopusi ning che the poniglo kaddo ka bistame dome thakme tang te pinya video ke pani ko Kardom